Hello, hi everyone. Welcome to this online session, and we also have a small audience here. Thank you for being here, by the way. We're going to do this session like part in Thai and part in English because some of our audience members are Thai. And then we had an earlier session that we did in Thai. So to introduce myself, I am Asda Panichkul, and I'm here with two of my Zipmex team members. And we also have our Zipmex team here at the Experience Center, but this is the lovely Kun Pae. สวัสดีค่ะสวัสดีครับคุณแพรสวัสดีค่ะอันนี้เป็นรอบ2ของเรานะครับแต่ว่ารอบ2ของเราเป็น2ภาษาดีกว่านะใช่ค่ะแพรจะมารับหน้าที่บรรยายในภาษาไทยพร้อมกับพี่อาร์ตนะคะ She's going to help me in behind the desk. Yes. So those of you familiar with the Metaverse? No? Okay. Well, hopefully we can explain what the Metaverse is. I'm sure you've heard the word Meta because Facebook actually is rebranding themselves. And I know that a lot of people are probably hearing this term, but not really understanding what the whole Metaverse is, because that's what I went through. So that's why I'm here to kind of share with you my own experience in trying to understand this whole new world that we're moving into. วันนี้ก็คือจะมาประสบการณ์ในการเข้าใจโลกแห่ง Metaverse ครับใช่ค่ะเพราะว่าเราเคยได้ยินกันมามากมายเนาะว่าแบบเมตาคืออะไรอยู่ Facebook ก็เปลี่ยนชื่อเป็นเมตาแล้วทุกคนก็พูดถึง Metaverse กันหมดเลยแต่ว่าเราเข้าใจหรือยังว่ามันทำอะไรได้บ้างเนาะวันนี้พี่อาร์ตก็จะมาอธิบายให้เห็นภาพชัดเจนมากขึ้นนะคะครับชัดเจนในรูปแบบของผมนะครับที่ได้เข้ามาก้าวในโลกแห่งนี้เพื่อที่จะเข้าใจมันครับผมมาอยู่ตรงนี้ได้ไงครับ How did I get here? Well, I've been for those of you who are watching online, you may recognize me on TV as a host, as an actor. For those of you who don't recognize me, well, I've been working with this company called Zipmex for the past year. It's a digital assets platform, Asia Pac, and that's how I started learning about crypto. And I was clueless to the whole digital world and crypto beforehand. And I kind of came into this as a normal person, not understanding it, and I was quite intimidated because everyone was speaking the same language, and then I didn't quite grasp what was going on. What made me understand everything สิ่งที่ทำให้พี่เริ่มอินแล้วเข้าใจในเรื่องของฐานของคริปโตแล้วก็เรื่องของ Metaverse คือการที่เอาความตัวเองมาเข้าใจในฐานะเป็นศิลปิน So how I understood this whole world is from the standpoint of being a creative person. I come from an acting background and hosting background. Then I realized this whole world of Metaverse is parallel with the physical world and it's where the future is going. I am going to take the steps back to kind of explain it in layman terms and easier terms to understand in a little bit. เดี๋ยวให้คุณแพรลองแบบแปลที่พี่พูดเมื่อกี้ครับโอเคได้ค่ะก็คือทุกคนก็จะสงสัยว่าพี่อาร์ตเนี่ยมาเริ่มแบบเข้าสู่วงการMetaverse หรือว่า Cryptocurrency ได้ยังไงนะคะเพราะว่าเราเคยเห็นพี่อาร์ตเนี่ยแต่ในแบบหน้าจอทีวีเนาะแบบแสดงละครแล้วก็มีงานพิธีกรต่างๆใช่ไหมคะแต่ว่าวันนี้เนี่ยพี่อาร์ตก็จะใช้แบบความเป็นแบบบุคคลในวงการบันเทิงเนาะแล้วก็เป็นแบบผู้นำเทรนด์ในด้านของไลฟ์สไตล์มาแบบมาผูกเข้ากับคริปโตแล้วก็โลกของ Metaverse ให้เราเห็นภาพชัดเจนมากขึ้นแล้วก็ได้แบบมันจะได้เหมือนกับว่าสัมผัสได้ง่ายขึ้นสำหรับคนที่ยังไม่เคยแบบเข้าสู่โลกนี้มาก่อนเลยใช่ครับการถ่ายทอดประสบการณ์ตัวเองก็อาจจะทำให้เข้าใจมากขึ้นเพราะว่าในฐานะที่เป็นนักแสดงพิธีกรคือทำให้ผมต้องศึกษาว่าตรงนี้มันจะใช้ประโยชน์กับตัวผมยังไงผมถึงได้มาเรียนรู้ว่าตรงนี้มันเป็นโลกแห่งที่สามารถที่จะทำคอนเทนต์ได้สามารถที่จะตีทุกอย่างออกมาเป็นมูลค่าได้แต่ก่อนหน้านี้ไม่เข้าใจเลยแต่ก่อนจะมองว่าโลกแห่งนี้มันดูเหมือนเป็นเกมมิ่งหรือว่าเป็น virtual ทั่วไป so what made me realize that this is the now and the future is how everything is valued how everything can be of value as a host as an actor I realized that as we are moving into this world called the Metaverse I needed to understand the basic fundamentals of it so the best way is for me to make like analogies So the analogies I would make is like in the physical world, we would travel. So let's say we travel to like a city, like we go to Seoul, Korea, we go to Tokyo, Japan, or LA, we go to Los Angeles and California. So the Metaverse, if you only hear the word meta or Metaverse, you're kind of confused. What does it exactly mean? So there are many Metaverse around, just like there are many cities.
So that's when I started to realize, oh, okay, so the metaverse here is basically like cities you go to, but in the digital world, or countries you go to. So there are metaverses that have been established for some time. Today, we're going to show you an example of of one of the longer running metaverses that's easier to understand. And it's probably one of the metaverses that made me understand the metaverse quite easily, called Decentral Land. So by explaining the foundation of it and the fundamentals of it, then you start to understand, oh, okay, so there are different types of metaverses you can go to. And then depending on how much you learn along the way, you can start going to other metaverses. And in the future, it's like trying to share today is so that an average person โอเค ไม่ต้องเล่ายาวนะเพราะว่าเราก็มีเวอร์ชันไทยที่ทุกคนทางบ้านทางออนไลน์สามารถย้อนกลับไปดูได้ครับแต่ว่าอาจจะแบบ สรุปสั้นๆ ครับ เพิ่งมาดูวันนี้เนาะโอเคค่ะก็คือโลกของ Metaverse ที่พี่อาร์ตพูดถึงเนี่ยก็คือมันเหมือนกับว่าเราอ่ะได้ไปคิดภาพตัวเองเนาะได้แบบเราไปเที่ยวญี่ปุ่นอย่างเงี้ยใช่ไหมคะเราก็จะไปลงที่โตเกียวอย่างเงี้ยก็คือแบบนี่คือโลกหนึ่งของ Metaworld ละMetaverse ถูกไหมคะถูกต้องครับคือสิ่งที่กำลังจะปูให้กับทางออนไลน์หรือว่าทุกคนที่อยู่ที่นี่ให้เข้าใจคือว่าอาจจะมีความงงว่าคำว่า Metaverse มันคืออะไรที่ไหนคือ Decentraland ที่จะแนะนำวันนี้คือมันเป็นตัว Metaverse อันเดียวหรือว่ามันมีหลายอันสิ่งที่เราจะถ่ายทอดให้ทุกคนฟังว่ามันมีหลาย Metaverse โลกแห่งดิจิทัลเหมือนกับในโลกจริงมันมีหลายเมืองมีหลายประเทศแต่ว่าในอนาคตมันมีสิทธิ์ที่ทุกอย่างมันจะเชื่อมหมดเหมือนกับที่เรานั่งเครื่องบินไปเที่ยวเมืองต่างๆได้ก็ในโลกออนไลน์มันจะมีการเดินทางจาก Metaverse หนึ่งไปอีก Metaverse หนึ่งตาม network ที่กำลัง building อยู่ครับ so in the future the metaverses will be connected to each other somehow and it's progressing as we speak but I think because it's the now and the future it's good to understand like the basics of it for a lot of people who may not understand it at all so how does this become of value to us So for me, when I first came into this, I was asking the same question. It's like, well, it looks like, I'm playing a game. What do I gain from this? And then I realized that because in the real life, in the physical world, you have money, physical money that you need to go around and actually use the physical money. So you've been hearing the word crypto for a long time. And then as months go by, years go by, crypto has become a staple in the digital world. So if you parallel that with the physical world, cryptocurrency has become the staple currency in the digital world. This becomes the foundation of everything in the future of the digital world, which will become the metaverse, which means the money that is under the foundation of crypto will be what you use in the metaverse. And then everything around it will revolve around your lifestyle that will parallel in the virtual world. คราวนี้ก็จะมีคำถามใช่ไหมคะว่าเรามาเข้าสู่โลก Metaverse กันทำไมเรามาทำไมเราได้อะไรกลับไปบ้างอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะพี่อาร์ต Yeah so ถ้าเสริมที่คุณแพรพูดก็คือสิ่งที่เราได้คือการที่เราใช้ชีวิตเหมือนกับในโลกจริงแต่ว่าในโลกแห่ง virtual ว่าทุกอย่างมันตีออกมาเป็นมูลค่าอย่างเช่นวันนี้ที่เราจะสาธิตให้ดูว่ามีวิดีโอของ Decentral Land จริงๆใน Decentraland เขาก็มี currency ของเขาเองเขามีค่าเงินของเขาเองใช่ก็คือเหรียญอะไรนะคะพี่อาร์ตเป็นเหรียญมานาเหรียญมานาใช่ไหมคะก็มันก็คือคริปโตเคอเรนซีอย่างหนึ่งที่มันสามารถมีมูลค่าเพิ่มขึ้นได้ในอนาคตเพราะว่าคนจะconvert มาใช้เหรียญมานามากขึ้นเพราะว่า Metaverse นี่แหละค่ะแล้วใน ecosystem ของแต่ละ Metaverse ยิ่งมีคนเข้าไปมากขึ้นยิ่งคนไปใช้ชีวิตในนั้นมากขึ้นมูลค่าของแต่ละอย่างมันก็จะเพิ่มขึ้นก็เหมือนกับเมืองใหญ่ๆในโลกแห่งจริงที่เราได้ไปเยี่ยมเราไปแต่ละที่คือมันจะมี ecosystem ของมันไม่แตกต่างจากโลกแห่ง virtual ซึ่งตรงนี้ก็เริ่มทำให้ผมเข้าใจมากขึ้นแล้ว so this is the reason why I start to understand the whole ecosystem because okay so as we're moving into the metaverse meta things are becoming kind of tied with our lifestyle everything you do and then it becomes a value so you start to be able to replicate what you do in the physical world in the virtual world and that becomes a value then it comes back to you so when you're doing gaming when you're playing gaming or like
you go into a virtual world that is not the metaverse or not locked in the blockchain. Basically, you go in, you come out. This here, what you have is basically you're involved. You can own, you can sell, you can be involved, and the currency you actually hold is of value. ใช่ค่ะก็จะมีเอ่อคือเราจะได้อะไรมาจากการเข้า Metaverse บ้างนะคะอย่างเช่นว่าการมีเหรียญมานาอย่างเงี้ยเราก็สามารถเราจะเก็บไว้ลงทุนก็ได้เพื่อที่จะแบบว่าในอนาคตมันจะมีมูลค่าเพิ่มขึ้นหรือว่าอีกทางนึงก็คือเราจะใช้เหรียญมานาเนี้ยไปซื้อสินค้าต่างๆที่อยู่ใน Metaverse อย่างเช่นNFT ที่เรากำลังจะพูดต่อไปจากนี้นะคะแล้วก็ NFT คืออะไรเดี๋ยวเราจะเข้ามาพูดกันเนาะพี่อาร์ตเนาะได้ครับจริงๆเราพูดเรื่อง NFT เลยก็ได้นะครับ so there's this term NFT which I'm sure you may have heard too so you hear Meta then you hear Metaverse then you hear NFT and then this all of this was really foreign to me before and it was just like abbreviations which I did not understand at all and then I just understand it from making analogies so basically NFTs is a way to copyright ownership so when you copyright your art you copyright your music everything's copyrighted and it's locked in the blockchain, which is basically it's locked where everyone is a witness to it, it becomes a value. But they term it as non-fungible tokens, which is basically NFTs. But if you understand it as simple as like an ownership of what you have or someone has, and you actually you're able to purchase it, is of value. So then that becomes a whole ecosystem. It becomes a value, and then it changes the whole game. พูดให้เข้าใจง่ายอะค่ะ NFT ก็คือเหมือนกับเป็นการสมมุติเรามีภาพหนึ่งที่เป็นงานศิลปะอันนี้คือภาพนี้มันจะไม่สามารถ copy ได้จะไม่สามารถทำเพิ่มได้มันมีเอกลักษณ์คือเป็นชิ้นเดียวอันนี้ก็เหมือนกันค่ะในโลกของ cryptocurrency NFT ก็คือมันถูกแบบเขาเรียกว่าคริปโตอยู่ในบล็อกเชนนะคะก็คือว่ามันจะถูกสลักไว้เลยว่าอันนี้คือมีเพียง1ชิ้นเท่านั้นและไม่สามารถทำเพิ่มได้เพราะฉะนั้นมันก็จะมีมูลค่าของมันถูกไหมคะพี่อาร์ตใช่คือเมื่อกี้ถ้าพูดเป็นภาษาอังกฤษก็คือก็เปรียบเสมือนแบบเหมือนกับมีลงลิขสิทธิ์คืออันนี้มันเป็นเราลงลิขสิทธิ์ว่าเราเป็นเจ้าของคนนี้เป็นเจ้าของซื้อขายกันต่อคือมันมีมูลค่าคือมัน simple as that จริงๆเอาละครับทุกสิ่งทุกอย่างที่แชร์กันในวันนี้นะครับคืออาจจะไม่เข้าใจในวันเดียวไม่เป็นไรครับเพราะว่าใน Facebook ของเราของ Zipmex ครับเราก็จะมีเวิร์กช็อปต่างๆแล้วก็มีสปีกเกอร์ต่างๆที่สามารถย้อนไปดูได้สามารถไปเรียนรู้ได้สามารถกลับเข้าไปดูใหม่ก็ได้เพราะว่าตอนที่ผมเข้ามาเรียนรู้ตรงนี้ผมต้องใช้เวลานิดนึงเพราะว่าคริปโตเป็นสิ่งใหม่เนาะพี่อาร์ตเราแบบเรียนรู้กันได้ไม่สิ้นสุดเลยใช่ไหมคะทุกวันนี้ถูกต้องครับ so all this I'm sharing today you might not get it it took me a while to get it and you might have to go look at videos in YouTube and stuff but eventually you'll absorb it and you'll understand it like step by step so that's what we're trying to share today we're going to move over to share with you on the metaverse that I said earlier that's easy to go into easy to navigate and there's a whole ecosystem and I was sharing earlier why as an actor as a host or someone who's in the entertainment industry started to find value in it because I started realizing that I can actually purchase stuff. And I purchased a virtual land in Decentral Land, realizing that I could in the future do content. So that's like sort of my core. I can build like a little studio. In the future, if Metaverse is where we're going to be, in the physical world, let's say I'm hosting. In the physical world, let's say I do a talk show. It's something I could eventually do in the Metaverse too. And in the Metaverse, as it's growing, we have more and more people going into the ecosystem, then it becomes a parallel of the physical world. พี่อาร์ตก็คือใน MetaWorld เนี่ยก็จะสามารถแบบมีกิจกรรมต่างๆได้มากมายด้วยใช่ไหมคะอย่างเช่นใครที่ถนัดเรื่องอะไรอย่างเช่นพี่อาร์ตอย่างเงี้ยพี่อาร์ตจะเปิดทอล์กโชว์ของตัวเองในแบบ MetaWorld ใน Decentral Land ก็ได้แล้วก็ให้คนซื้อตั๋วเข้ามาดูก็ได้พี่อาร์ตใช่ไหมคะซื้อตั๋วก็ได้หรือว่าเปิดฟรีให้ดูก็ได้ครับ so when Perry was saying that I can actually charge people I could but I think I'd rather people have to come in and just kind of join the sessions for free so we're going to give you an example of Decentral Land right now you can go back and practice at your own time to see how to navigate around but in the meantime we have a video for you to watch
the Metaverse together at the same time. We're gonna go into Decentral Land. So here we go. We're gonna press get started. And then we're going to press guess. We're gonna go in through that way. All right, it's gonna take some time to load. Okay, first off, as a guest, you're going to pick your avatar. So there are so many options. You can be any skin tone. You can look like how you do in your real life, or you can look like someone totally different. So I want to be totally different today. Okay, so this is fun. So if you see on the top, you can pick your eyes, your ears, your hair, almost anything. I think I need a stash or like some teeth. Stash some teeth. There we go. And then I'm gonna pick, you know, there we go. I just love having suspenders, so. I think I'm gonna go for this look. What do you guys say? Good? All right. This is my look for Decentral Land. อะไรแบบนี้ค่ะมีคอนเสิร์ตเหรอเอาซื้อตั๋วเข้าไปดูเลยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะพี่อาร์ต ใช่คือมันเหมือนกับเวลาเรามีกระเป๋าตังค์ในชีวิตจริงครับคือเราจะไปเมืองไหนหรือว่ามีโทรศัพท์ที่เราสามารถทำธุรกรรมออนไลน์คือเราพร้อมที่จะจ่ายเงินเราพร้อมที่จะซื้ออะไรก็ซื้อได้เลยแต่ว่าถ้าเราเข้าไปอย่างไปเที่ยวสวนสาธารณะไปดูฟรีก็คือเราก็อาจจะไปเยี่ยมได้แต่ว่าเมื่อเรามีกระเป๋าตังค์ปุ๊บมันก็จะทำอะไรได้ง่ายขึ้นอย่างที่คุณแพรพูดครับและมันสามารถใช้ฟีเจอร์ต่างๆใน Metaverse ต่างๆได้มากขึ้นด้วยและอย่างหนึ่งที่ได้พูดไปเมื่อกี้เกี่ยวกับมาแล้วอันนี้ทำอะไรอยู่คะตอนนี้คือเป็นการสร้าง avatar ครับ so once you go in you actually create your own avatar you can do an avatar it's sort of your virtual avatar it could be something that looks like you in real life or something totally different so I'm deciding to do something totally different when you go into Decentraland basically they have the basic options of the clothes that you can choose but as you get more used to the metaverse, you'll start realizing that you can actually purchase clothes, which are called wearables. And these wearables are actually NFTs, which means they are of value. So it's kind of like when you go shopping at the mall. If you purchase more limited edition items, they're going to cost more, but then you're able to sell it off at a higher price too. เริ่มด้วยการสร้างอวตารก่อนเลยใช่ไหมคะเพราะเราต้องการมีตัวตนเนาะในโลกของMetaverse ใช่ไหมคะคราวนี้การแต่งตัวนี่แหละมันสนุกพี่อาร์ตตรงที่ว่าเราอาจจะสามารถเลือกเสื้อผ้าได้แบบหลากหลายแบบหลากหลายสไตล์ใช่ไหมคะนอกจากที่เขามีแบบเซตอัพไว้ให้แล้วเนี่ยเรายังสามารถไปซื้อเพิ่มได้อีกโดยที่กระเป๋าตังค์ที่เราพกมาเมื่อกี้นี่แหละค่ะจะมีประโยชน์ตรงนี้ใช่ไหมคะ Yeah, you probably hear all these articles and news that come out and how like all these major brands in the world are jumping onto this whole landscape and creating NFTs and then creating virtual versions of the physical versions. And then when you have both of them paired together, you have a utility aspect to it, which means you can actually own the physical one and then also own the virtual one too. So what's going on here is basically I'm navigating through the different places within Decentraland, within this metaverse. So it's like I'm here in this metaverse world, and this is a museum. So like a museum, when you go to the world, you're able to navigate around. As you navigate, you'll see the arts that are displayed. These arts are NFTs. Basically, as I was mentioning, the best way I can give an analogy is like they are copyrighted or owned. And then if you go in and you like press and check out particular NFTs that you're interested in, then information will come up as to how much it costs, if you're interested in buying it. There's a gaming element to it as you watch this too. So Decentraland for me, why it's easy, because as you can see, when the menu comes up, you can easily know how to use the functions. อันนี้เราก็อยู่ในพิพิธภัณฑ์ใช่ไหมคะพี่อาร์ตเรามาเป็นพิพิธภัณฑ์ใช่ครับแล้วก็พิพิธภัณฑ์งานศิลปะเลยพอดีเลยมันก็มี NFT แขวนอยู่ข้างๆเต็มเลยเนาะพี่อาร์ตเราก็สามารถเลือกได้ว่าเราดูเฉยๆก็ได้นะหรือว่าถ้าเราถูกใจเราซื้อได้
ใช่ครับเราสามารถที่จะแตะตัวศิลปะเพื่อที่จะดูว่าราคามันเท่าไหร่แล้วก็รายละเอียดของมันครับถ้าคุณมี NFT ของตัวเองก็สามารถมาแสดงในโลกแห่งนี้โลกแห่ง Metaverse ได้ด้วยครับแม้ว่าจะเป็น Decentraland หรือว่าที่อื่นๆครับนี่แหละครับเมื่อกี้มันก็เป็นข้อมูลที่เราจะได้เปิดดูนะครับ แล้วนอกจากนี้มันจะมีกิจกรรมอื่นๆบ้างไหมคะ Is there any มี any ครับ activity so this is basically on your own free time where you're jumping from place to place but if you go to their events page basically there's a lot of events that are happening all the time so with the events and everything there are things that you can really get yourself immersed with where you can actually win rewards win gifts and then that's a value those NFTs or wearables or whatnot so that's it, and that's just a very short version in our talk today, just to give you a gist of what it is. But I would definitely encourage for you guys to go check it out, to go into Decentral Land, to navigate around. That would be the easiest metaverse to try to get yourself, familiar with the whole metaverse world. ใช่ค่ะก็คืออันนี้ก็คือเป็นแบบสาธิตคร่าวๆก่อนใช่ไหมคะพี่อาร์ตแล้วเดี๋ยวว่าถ้าใครสนใจก็สามารถล็อกอินเข้ามาใน Decentraland แล้วก็ลองเล่นดูเองได้เลยสามารถแบบเรียนรู้ด้วยตัวเองมันก็จะมีประสิทธิภาพมากกว่าเนาะถูกไหมคะใช่ครับ so today is probably a special day because in the coming week we're going to have announcements a lot of announcements coming up very exciting announcements as to what's going to happen in that special particular metaverse so I'm not going to say much, but there's going to be a lot of exciting things that's going to be happening here in Southeast Asia, in Thailand, connected to the metaverse shared. ที่เรามาวันนี้เนาะเราก็ทิ้งท้ายเอาไว้หน่อยละกันว่าเดี๋ยวอีกไม่นานเนี่ยเราจะมีประกาศสำคัญแล้วก็มีอีเวนต์สำคัญที่เรากำลังจะจัดขึ้นเป็นครั้งแรกใน Southeast Asia เลยนะคะ Zipmex เตรียมการอันนี้มาแบบสักระยะหนึ่งระยะใหญ่เลยครับ มัน building up ให้มันเป็นแบบเป็น timing ที่ดีครับเพราะฉะนั้นในอาทิตย์นี้นะครับฝากให้ติดตามในแพลตฟอร์มเราต่างๆไม่ว่าจะเป็น Facebook ของเราหรือว่าเป็น IG ของเรานะครับคือ IG ของเราคืออะไรนะครับคุณแพร IG ของเราคือ Zipmex เลยค่ะ Yeah, at Zipmex, you can follow us on there. Also, our Facebook page, because as I mentioned before, we have so many different types of workshops and it's all online. So if you are, whatever degree you are in learning about the metaverse, about crypto or anything, we have that all online for you to kind of take a look back and just learn from it. So one more thing I just wanted to to share about the metaverse, like what you see here, it's like, it looks like it's an avatar. It's like, it looks like a cartoon version of yourself, but the future, everything's going to progress. The future, you're going to see avatars where it looks like human. It's going to be very similar to how we are in the physical world. I think it's as easy as when Androids first came out or iPhones first came out, like the first versions were not anywhere where they are now today. So that's where the metaverse is heading. As we move forward into the future, things are going to progress really rapidly and things are going to replicate closely to our physical world. So everything that you see now, like we're here in Siam Paragon, there's going to be like a virtual Siam Paragon where you can actually not have to go there physically and actually be able to shop, be able to get anything you want in the mall in the virtual space. อันนี้คือมันแค่เริ่มต้นเท่านั้นใช่ไหมคะพี่อาร์ตแล้วว่าอันนี้โลก Metaverse ยังสามารถแบบ develop แล้วก็พัฒนาได้มากขึ้นมากไปกว่านี้อีกซึ่งแบบอีกหน่อยเราอาจจะเห็นแบบเราอาจจะไม่ต้องมาสยามพารากอนที่นี่ก็ได้อาจจะไม่ต้องนั่ง BTS มาแล้วแต่ในอนาคตเราจะแบบเข้าแบบ Metaverse แล้วก็ไปพารากอนใน Metaverse ได้เลยไปซื้อของในนั้นได้เลยของในเวลาเราเข้าห้างมันมีอะไรตั้งเยอะตั้งแยะที่เราทำนะว่าเราจะซื้อของหรือว่าไปแบบทำธุระเข้าธนาคารหรือว่าไปสั่งของขวัญซื้อของขวัญไปร้านหนังสือต่อไปคือเราสามารถทำได้ผ่านโลกแห่ง Metaverse แล้วก็ที่น่าจะเป็นสิ่งที่เป็นเสน่ห์ของ Metaverse คือนี่เราอยู่เมืองไทยใช่ไหมใช่ก็คือบางทีเราก็อยากจะไปแบบไปพารากอนแต่ว่าถ้าเราแบบอยู่ในสถานการณ์ว่าอยากไปลอนดอนหรืออยากไป LA ต่อไปเราก็
ได้ ไม่ต้องบินไป ใช่เราจะ เรา ไป ไม่ ยืนถ่ายรูปหน้าบิ๊กเบน Yeah, so like basically in the future, like if you want to go somewhere farther out, like to the UK or to the US, you can do it via the virtual world in the Metaverse. Everything's going to be a lot more convenient. So that's about just laying the foundation, the basics of what you can look forward to in the Metaverse. So thank you so much for watching us online. Thank you for you guys for being here. And like I said, if you want to stay tuned to what's going on, just go to our Facebook and also our Instagram. Instagram ค่ะ ขอบคุณมากครับ